Berita 16. Informasi aktual Tulungagung hari ini. Setelah terjadi kecelakaan pada pengunjung di Wana Wisata Bumi Kandung, Rejotangan 2 hari lalu, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung angkat bicara. Data di lapangan, para pengunjung yang membeli tiket ternyata tidak diasuransikan. Itu ditegaskan Heru Junianto, Kabid Pengembangan Disbudpar, mengkritik pihak perhutani yang menyelenggarakan kegiatan wisata. Berdasar standar pengelolaan arena wisata, tiket masuknya harus disertakan dalam asuransi. Ditambahkan, dengan kejadian tenggelamnya pengunjung di lokasi kandung, secara otomatis tanggung jawab pengelola. Lihat kejadian yang ada di Alas Kandung kemarin itu, setelah kita mendapatkan informasi, kita langsung cek lokasi, cek TKP di sana untuk melihat situasi yang ada di sana. Dan di sana kita sudah ketemu sama pengelolanya di sana, Perum Perhutani, Pak Bambang. Perlu diketahui bahwasanya untuk Alam Kandung itu objek wisatanya yang mengelola adalah Perum Perhutani wilayah KPH Blitar. Namun demikian dari Dinas Pariwisata yang memang membidangi teknis urusan pariwisata, kita tetap juga bertanggung jawab dalam arti kita memberikan pembinaan ataupun nanti ada teguran kepada mereka. Sampai di sana kita melihat dan bertemu dengan pengelola, kemudian kita sampaikan beberapa hal memang yang harus diperhatikan dan dibuat oleh pihak pengelola. Yang pertama itu adanya harus dibuat papan pengumuman larangan untuk mandi. Kemudian juga ada papan informasi, informasi pada wisatawan terkait dengan kolam yang ada di sana. Katakanlah ini kedalaman 12 meter, kedalaman 15 meter. Sehingga dari informasi itu para wisatawan juga akan berpikir kan gitu, kalau mandi di situ, kalau saya tidak bisa berenang pasti saya tenggelam. Kemudian juga kita kepada pengelola kita sampaikan untuk menempatkan petugas, ya petugas untuk memberikan himbauan informasi kepada wisatawan bahwasanya di situ memang dilarang untuk mandi, zona berbahaya. Nah, kemudian juga kita sampaikan kepada pengelola untuk istilahnya mewujudkan keinginan dari wisatawan yang banyak pengen mandi. Nah, itu bisanya untuk dibuatkan kolam renang yang ada di sana. Kemarin kita lihat di sana itu ada bekas kolam renang yang sudah lama, sekarang sudah mati. Itu bisa dihidupkan kembali, dibangun kembali. Kita melihat sumber dayanya ada, airnya itu juga melimpah. Saya tanya, ini airnya apakah pada saat musim kemarau ada? Jawabnya mereka ada. Nah, ini bisa dimanfaatkan untuk mengisi kolam itu. Jadi untuk tentunya kalau memang sudah bertiket itu juga termasuk juga asuransi. Nah, karena Alam Kandung itu masuk di pengelolaan Perum Perhutani, nah itu saya belum cek sampai tiketnya itu sudah berasuransi atau belum. Kan? Kemudian untuk di pariwisata sendiri itu sudah ada 6 kerjasama dengan kita, juga di dalam kerjasama itu juga dimuat item untuk tiket itu harus berasuransi. Nah, kalau yang dikelola oleh pemerintah daerah dalam hal ini di perusahaan daerah, di PDAU, seperti di Popoh dan di Pesanggerahan, tentunya mereka juga sudah berasuransi. Ketika ditanyakan bagaimana koordinasi antara Disparbud dengan pengelola wisata yang ada di Tulungagung, kini diakui sudah ada 9 tempat wisata yang bekerja sama dengan pihak asuransi. Kedepannya, dengan kejadian di tempat wisata Kandung, para pelaku wisata wajib menerapkan aturan standar, termasuk melindungi konsumen dengan asuransi. Berita 16. Informasi aktual Tulungagung hari ini.